Il était devenu rare de voir les grands mammifères dans le parc national de la Comoé. Ce troupeau d'éléphants, filmé dans le parc national de la Comoé en juin 2017, montre à quel point le parc est encore riche. Depuis 1982, le parc national de la Comoé est inscrit sur la liste des réserves de la biosphère et sur la liste du patrimoine national mondial. Cela veut dire tout simplement que cet espace naturel protégé est une source environnementale pour la Côte d'Ivoire et pour le monde entier. Mesdames et messieurs, ici se trouve l'entrée du parc national de la Comoé à partir du village de Banyange qui est juste là à quelques mètres. Donc ici commence notre visite dans le parc. Le parc national de la Comoé est situé dans le nord-est de la Côte d'Ivoire. Il tire son nom du fleuve Comoé, traversant le parc sur 230 km. Il se trouve à cheval sur 3 régions et 6 départements. Ici, nous sommes sur la colline qu'on appelle colline jumelle parce que c'est 2 collines qui sont côte à côte ici. Regardez-moi ça, c'est magnifique. Regardez ce paysage. La colline jumelle est une montagne rocheuse naturelle. On la trouve à 60 km de l'entrée du parc. Elle fait 350 mètres d'altitude. C'est beau à voir. Nous avons un trésor. Nous allons continuer notre marche jusqu'au cœur du parc, c'est-à-dire à Gaoui. Voilà, là où nous aurons l'occasion aussi de découvrir d'autres merveilles au niveau du parc. Depuis 2017, l'Office ivoirien des parcs et réserves, en abrégé OIPR, fait le suivi écologique du parc national de la Comoé grâce à des techniques intelligentes. L'OIPR identifie, dénombre et suit l'évolution des animaux dans le parc. On note dans le parc national de la Comoé 57 espèces de grands mammifères, 500 espèces d'oiseaux, une diversité d'espèces aquatiques disséminées dans le fleuve et dans des rivières, 1236 espèces végétales classées en 153 familles. Le corbe de Buffon est l'animal le plus visible dans le parc national de la Comoé. Entre les années 70 et 80, sa population avait considérablement baissé à cause du braconnage. Le parc national de la Comoé est le plus grand espace naturel protégé en Afrique de l'Ouest. Il offre un mélange de végétation de savane et de forêt. Ce parc fait partie des 20 premiers parcs nationaux du monde. Le parc national de la Comoé abrite plus de 200 km de rivières. Ces eaux naturelles que l'on trouve à divers endroits dans le parc permettent aux animaux de s'abreuver. La veille, un hippopotame sort d'une balade dans l'une des rivières et laisse ses empreintes. Je découvre avec stupéfaction les empreintes d'un hippopotame. Vous voyez tout ça, ces creux-là, ce sont les empreintes des hippopotames qui sont passés par là. Également ici, on voit très bien l'empreinte. L'hippopotame vit dans l'eau et en dehors de l'eau. Il pèse 2 ou 3 tonnes et demie. Sa durée de vie sur Terre est estimée à 40 ou 50 ans. La matière fécale de l'hippopotame. C'est la première fois que je vois ça. C'est vraiment énorme, Ça ressemble à de l'herbe qui a été tissée ou en tout cas emballée.
On l'ignorait peut-être, mais c'est le parc national de la Comoé qui permet aux populations environnantes d'être très productives en matière d'agriculture. Le parc produit au sol une richesse et au climat un mieux-être. Le parc national de la Comoé permet de stabiliser les manques et les excès pour atténuer les inondations, les sécheresses et de limiter les effets. Si le parc est bien protégé, cela ira de l'équilibre de toute la communauté locale et nationale. Ce que je vais vous dire, c'est que si vous devez venir dans un parc ou dans le parc national de la Comoé, il faut vraiment vous couvrir. Parce qu'on a des moucherons et tout, il faut avoir aussi des répulsifs, des parfums. Parce que moi, j'ai pas le répulsif qu'il faut et donc je souffre un peu de tous ces moucherons là qui tournent. Mais bon, c'est tout ça qui fait la beauté du parc. Préservons le parc national de la Comoé, c'est une richesse énorme pour la Côte d'Ivoire. Allez, merci, bye bye. Ce reportage est réalisé avec le concours technique de la direction de la zone Est de l'Office ivoirien des parcs et réserves, OIPR.